السلام عليكم أعزائي التلاميذ، مرحبا بكم في حصة جديدة من حصص الرياضيات وتمرين جديد ضمن سلسلة تمارين المستقيم في المستوى لا droite dans le plan. غادي نشوفوا واحد ليكزارسيس بالفرنسية. Les données ديالو: le plan est reporté à un repère OIG. On considère les points A, les coordonnées ديالها 1, moins 1, B, moins 1, 3, C, 1, 1. La première question, écrire une représentation paramétrique de la droite OA. La deuxième question, écrire une équation cartésienne de la droite delta passant par C et de vecteurs directeurs U de coordonnées moins 1, 3. La troisième question, montrer que delta et OA, les droites, c'est-à-dire la droite delta et la droite OA, sont séquentes en E de coordonnées 2 moins E. يعني هاد les deux droites هادو غادي يكونوا نبينوا بأنهما séquentes في le point E. La quatrième et la dernière question, I, le milieu de AC et J, le milieu de BC. Montrer que les points E, I et J sont alignés. وهادو هما les 4 questions ديال l'exercice اللي غنشوفوا فيهم تقريبا بزاف ديال المسائل اللي عندها علاقه بلا دغوات دو لو بلون، واللي غنبداو الاجابه ديالو على بركه الله مباشره. ونبداو بلا بروميير كيسيون. مطلوب منا في لا بروميير كيسيون لا ديتيرميناسيون لا ليكريتور دون ريبريزونطاسيون بارامتريك دو لا دروات او ا. اذا باش غادي نديرو واحد لا ريبريزونطاسيون بارامتريك خصنا تكون عندنا فيكتور ديريكتور و ان بوين. On a la droite OA passe par O ou bien passe par le point A. بحال يا إما هاد لا droite كدوز من O أو لا نختارو كدوز من O. Et le vecteur OA est un vecteur directeur de la droite OA. تفهمنا؟ عندنا la droite OA, il passe par E, par le point O. Et on a aussi le vecteur OA est un vecteur directeur de cette droite. Donc, il faut d'abord déterminer les coordonnées du vecteur OA. On a le vecteur OA, les coordonnées dialo, c'est XO moins XA. YO moins YA. Et on sait que O est l'origine du repère OIG. Donc, les coordonnées du point O sont 0, 0. Alors, là, bien donc, le vecteur OA, ses coordonnées, c'est XO, c'est 0 moins 1. Ça veut dire moins 1. XA, c'est 1. Donc 0 moins 1, c'est moins 1. YO, c'est 0. Moins 2. Je vais l'écrire. 0 moins 1. Donc OA, les coordonnées ديالها هما moins 1, 1. إذا حددنا les coordonnées du vecteur OA. Et on a la droite OA. La représentation paramétrique s'écrit sous la forme x égale y égale x0, y0 plus at, bt, avec t appartient à R. Or, le point A, on a dit que le point O appartient à la droite OA. Or, O de coordonnées 0, 0 appartient à la droite OA. Donc, la représentation paramétrique de la droite OA, il va غادي تكتب على هذا الشكل هذا x y. هاد x0 و y0 هما les coordonnées ديال le point qui appartient à la droite هادي. إذا غادي نعوض x0 ب0 و y0 ب0. إذا غتساوي 0
زائد AT. Y est égal aussi à 0 plus BT. Avec T appartient à R. مزيان. بقى لي هاد A و B. شنو هما هاد A و B؟ هاد le nombre A ou le nombre B. Ce sont les coordonnées du vecteur directeur. OA est un vecteur directeur de la droite OA. Donc, la droite OA, sa représentation paramétrique X égale à 0 بلا ما نكتبوها تبني لنا AT. A قلنا هو l'abscisse ديال le vecteur. A هي moins 1, c'est-à-dire moins 1 fois T, c'est moins T. Et Y égale 0 ما غاديش نكتبوها. B c'est 1. و 1 fois T c'est T. Donc T avec T appartient à R tout simplement. احنا حددنا la représentation paramétrique ديال la droite OA. يلا نمشيو نشوفوا la deuxième question اللي هي l'équation cartésienne. La question 2. Équation cartésienne de la droite delta. Équation cartésienne de la droite delta qui passe par le point C et de vecteur directeur U de coordonnées moins 1, 3. يعني هاد la droite delta هادي عندنا le point C appartient à delta. وعندنا le vecteur directeur ديالها هو U. إذا ممكن نكتب بأن delta, la droite delta passe, ou bien de vecteur, la droite delta de vecteur directeur U et passe par le point C. وكنعرفوا بأن l'équation cartésienne ديال une droite elle s'écrit sous la forme يعني soit AX plus BY plus C égale 0, une équation cartésienne de la droite delta. واش كنعرفوا بأن U هاد U هادي U les coordonnées ديالها اللي هما moins 1 3 est un vecteur directeur. إذن حسب الخاصية ديال الدرس la propriété de la leçon le vecteur directeur ديال واحد la droite les coordonnées ديالو هما moins B et A. Moins BA. C'est-à-dire وعندي U les coordonnées ديالها هو moins 1 3. C'est-à-dire quoi? C'est-à-dire que moins B égale à moins 1 et A égale à 3. Et A égale à 3. هاد الخاصية هادي ديال أن واحد المتجهة موجهة ديال المستقيم les coordonnées ديالها هما moins B و A. وعطينا لنا le vecteur directeur اللي هو moins 1 3. Donc moins B راه غتكون كتساوي moins 1 و A كتساوي moins 3. C'est-à-dire que B égale à 1 et A égale à 3. Alors, l'équation cartésienne ديال la droite delta غادي تولي مكتوبة على شكل A غادي نعوضها ب3. Donc 3x plus BY B1 plus 1 fois Y, c'est-à-dire fois plus Y plus C égale à 0. Donc, من خلال le vecteur directeur حددنا A et B بقات لنا C. Or, le point C de coordonnées 1 1 appartient à la droite delta. Qu'est-ce que ça veut dire ça? اش كتعني هاد القضيه؟ واحد لو بوين كينتمي لا دروات، c'est-à-dire les coordonnées ديالو il vérifie l'équation cartésienne، يعني ان الاحداثيتين ديالو كيحققوا لي المعادله الديكارتيه. دونك غادي نعوض x
بواحد و Y بواحد. علاش؟ لان راه سي كتنتمي لا دغوات، سيتادير هاد الاحداثيات ديالها راه كيحققوا لي هاد المعادله. دونك 3 فوا 1 بلس 1 فوا 1 لان عندي هنا واحد بلس سي ايكال 0. الوغ 3 بلس 1 بلس سي ايكال 0، c'est-à-dire 4 plus C égale 0. Alors, C égale moins 4. هنا حددت le point C. D'où delta غتكون l'équation cartésienne ديالو هي 3x plus y plus C اللي هي 4 moins 4 c'est-à-dire moins 4 égale 0. هذه هي l'équation cartésienne ديال la droite delta. إذا هذا السؤال الثاني. La troisième question, c'est montrer que delta et OA sont 50 ont le point E de coordonnées 2 moins 2. إذا أول حاجة غادي ناخدو شنو لقينا؟ دلتا l'équation cartésienne ديالو c'est 3x plus y moins 4 égale à 0. Et la droite OA لقينا la représentation paramétrique ديالها شنو هي؟ السؤال الأول شحال لقينا فيها؟ attendez بشوية نجبدها. كتساوي x égale à moins t et y égale à t avec t appartient à r. إذا أول حاجة غنديروها هنايا on va montrer que les droites sont 50. غادي نبينوا بأنهما متقاطعين، هي الأولى. وباش نبينوا بانهما متقاطعين غادي نحتاجوا لو فيكتور ديريكتور ديال دلتا ولو فيكتور ديريكتور ديال او ا، وغادي نحسبوا الديتيرمينون ديالو وخصنا نلقاوه ديفيرون دو زيرو. تفهمنا؟ اون لو فيكتور ديال دلتا لو فيكتور ديريكتور ديال لا droite دلتا هي u. on a u de coordonnées moins 1 3 est un vecteur directeur de delta et OA. Le vecteur OA de coordonnées شحال لقينا فيهم؟ moins 1 1 est un vecteur directeur de la droite OA. Alors غادي نحسبوا الديتيرمينون ديالهم. Alors, déterminant ديال OA ديال les deux vecteurs OA et U égale غادي نحسبوا الديتيرمينون ديالهم. غنحط لي كوردوني ديال OA c'est moins 1 1 ولي كوردوني ديال U c'est moins 1 3 وغادي نديرو الكالكول ديال déterminant. تعطيني moins 1 fois 3 c'est moins 3 moins on dire entre parenthèses moins 1 fois 1 c'est moins 1 égale à moins 3 plus 1 égale à moins 2. إذا حسبنا لو ديتيرمينون ديال هاد لي دو فيكتور هادو لقيناه ديفيرون دو زيرو. واش كتعني هاد الشيء؟ حسب الدرس لا لوسون ديالنا كتكون فاش كيكون واحد لو ديتيرمينون ديال دو فيكتور ديفيرون دو زيرو. دونك le vecteur OA et le vecteur U ne sont pas alignés. غير مستقيميتين. Alors, les droites OA et delta sont بما أنهما غير مستقيميتين هاد لي دو فيكتور هادو دونك لي droites ne sont pas parallèles alors ils sont 50 متقاطعان. صافي ها هو المرحلة الأولى بينا أنهما 50 متقاطعان يعني لا droite OA et la droite delta sont 50. دابا غادي نمشيو نفيريفيو لو بوين d'intersection ديالهم نقطة التقاطع. 50 ont eux de coordonnées 2 et moins 2. إذا شنو غادي نديرو؟ غادي نفيريفيو واش E appartient à delta. هذه الحاجة الأولى. وغادي نفيريفيو واش E appartient à la droite OA. Tout simplement.
غادي نقلبوا واش كتنتمي هادي وكتنتمي هادي. سيتادير غناخدو لي كوردوني ديال لو بوين او اللي هما 2 موان 2 وغادي نعوضوهم في ليكواسيون كارتيزيان ديال في المرحله الاولى ليكواسيون كارتيزيان ديال دلتا. اذا غادي نعوضو، يلا نعوضو. عندنا دلتا ليكواسيون ديالو شنو هي 3x plus y moins 4 égale à 0. غادي نعوضو les coordonnées. On a 2 fois x. غادي نعوضو x ب 2. إذا 3 fois 2 plus y plus moins 2 moins 4 égale. هنا غادي نقلبو واش كتنتمي، واش appartient. راه كيستيون خصنا نجاوبو واش كتنتمي. غادي نحسبو دابا هادشي 6 ناقص 2 في ناقص 4. ماشي في انا ناقص، عفوا 6 وناقص 2 زائد ناقص 4 هي ناقص 6 ايكال 0. اذا بما ان لي كوردوني ديال لو بوين U vérifie l'équation cartésienne, donc E appartient à la droite OA, à la droite delta عفوا. donc E appartient à la droite delta الاولى. et delta la droite OA, شنو هي l'équation cartésienne, la représentation paramétrique ديالها هي x égale y égale moins t et quoi, et t avec t appartient à R. غادي نعوضوا الإحداثيات ديال النقطة E في هاد la représentation paramétrique ونشوفوا واش كتنتمي. يعني ان يلا اش غنديرو، غناخدو ليكواسيون كارتيزيان ونعوضو x غنعوضوها ب 2 و y نعوضوها ب موان 2. سيتادير 2 égale moins t et moins 2 égale t. C'est-à-dire que t égale à moins 2 et t égale à moins 2. إذا فاش عوضنا الإحداثيات ديال النقطة E في لا ريبريزونطاسيون بارامتريك لقينا بان التي عندها نفس القيمه، هاد القيمه هادي متساويه. الوغ كون لقينا اون ديفيرونس، يعني كون لقينا التي مثلا كون لقينا التي كتساوي هنايا صفر وهنا التي كتساوي 2، اذا ما عنديش نفس البارامتر، ما لقينا ليش نفس لا فالور، ما عندوش نفس لا فالور، دونك لو بوين نابارتيان با. ولكن فاش لقينا لا ميم فالور ديال هاد لو بارامتر تي moins 2 عنده la même valeur les deux équations, c'est-à-dire que ce point appartient à la droite. Alors, le point E appartient à OA. إذا لقينا بأن E appartient à delta, et لقينا بأن E appartient à OA, a donc E de coordonnées 2 moins 2 et le point d'intersection de OA, des droites OA et delta. تفهمنا؟ هذه هي لا ميثود باش كنبينوا واحد الانترسيكسيون ما بين جوج ديال لي droites. يلا كنتمنى ان تكونوا فهمتوا. وندوزو لا كيستيون suivante, il y a la quatrième question. I est le milieu de AC et J le milieu de BC. Montrez que E et I et J sont alignés. هنا أول حاجة غنديرها خصني نحدد لي كوردوني ديال لو بوين I ونحدد لي كوردوني ديال لو بوين J. في المرحلة الأولى on a لي كوردوني ديال لو بوين I كنعرفو ديال لو ميليو. لا بروبريتي ديال لو ميليو اش كنقولوا، واخا نكتبوها باش توضح. اون اي لو ميليو du segment AC, c'est-à-dire les coordonnées du point I شنو هما XA plus XC على 2، هادي راه خاصية في الدرس، و YA plus YC sur 2. C'est-à-dire I, les coordonnées ديالها شنو هما؟ XA c'est 1 plus XC c'est 1.
sur 2. YA, c'est moins 1. YC, c'est 1 sur 2. Alors, I, les coordonnées ديالها جوج مقسومة على جوج هي 1. ناقص 1 زائد 1 هي 0 donc 0. هادو le point I. On a كذلك le point J, le milieu du segment BC. Alors, les coordonnées ديال le point J شنو هما؟ دابا يعني نخدموا نفس la propriété. XB, c'est moins 1, plus XC, c'est 1 sur 2, et YB, c'est 3, plus YC, c'est 1 sur 2. Alors, le point J, les coordonnées ديالو, c'est 0, هذه moins 1 plus 1, 0, وهنا عندي 4 مقسومة على جوج هي جوج. إذا حددنا les coordonnées ديال les points I et J. La deuxième étape اللي غادي نديرو بما انهما طلبوا مني de montrer que I, E et I, J sont alignés, c'est-à-dire غادي نشوف مثلا le vecteur EI et le vecteur EJ مالهم غادي نحدد لي كوردوني ديالهم ونحسب الديتيرمينون ديالهم ونلقاه كيساوي صفر باش يكونوا عندي aligné خص تكون عندي لو فيكتور ديتيرمينون ديالهم يكون كيساوي صفر او بيان غادي نلقاو بان او اي ايغال واحد لو نومبر فوا لو فيكتور او جي باغ اكزومبل. اذا اول مرحله هي نحددوا لي كوردوني ديال او اي وديال او جي غنحددوا لي كوردوني ديالهم. اذا لو فيكتور او اي لي كوردوني ديالو شنو هما؟ XI moins XE. XI moins XE. XI c'est 1. Moins XE c'est 2. Moins 2. YI c'est 0. Moins XE. YE c'est moins 2. Ça fait c'est plus 2. Idem. Le vecteur EI. Les coordonnées ديالو هو moins 1. 2. عاوتاني نمشيو نحددوا لي كوردوني ديال لو فيكتور او جي. Le vecteur EJ, c'est XJ, c'est 0, moins XE, moins plus 2. C'est moins 2, c'est... Non, عفوا ناقص جوج. لأن XE هي جوج. XE هي جوج، إذا صفر ناقص جوج. و YJ, c'est جوج. 2, moins 2, ça fait plus 2. Donc, le vecteur EJ, les coordonnées ديالو c'est moins 2, 4. هنا كنظن واضح. حددنا لي كوردوني ديال لو بوين I, لي كوردوني ديال لو بوين J, حددنا لي كوردوني ديال لو فيكتور EI و لي كوردوني ديال لو فيكتور EJ. دابا غنمشيو نحسبوا الديتيرمينون ديالهم. عندي هنايا جوج ديال لي ميثود، عندي دو ميثود باش نقول بان لي بوين سون الينيي. غادي نحسب لو ديتيرمينون وغادي ندير معكم جميع المراحل يعني الطرق بجوج. ديتيرمينون ديال لو فيكتور EI et le vecteur EJ اش كيساوي؟ غادي نحسبوا الديتيرمينون سي moins 1 2 عفوا moins 1 2 et moins 2 4 égale moins 4 plus 4 égale à 0. Donc, EI et EJ sont... شنو؟ فاش حسبنا الديتيرمينون ديالو ولقيناه nul, donc les deux vecteurs sont collinéaires. بما أن les vecteurs sont collinéaires, alors les points E, I, J sont alignés. Alors E, I, J sont alignés. فهمنا؟ لا دوزيام ميثود شنو غادي ندير فيها؟ بلا ما نحسب الديتيرمينون. غادي ناخذ لي كوردوني ديال لو بوين او اي ديال لو فيكتور او اي باردون ديال لو فيكتور او اي
لي كوردوني ديالو شنو هما؟ موان 1 2. ولي كوردوني ديال او جي سي موان 2 4. اش غندير؟ غنعمل هنا، غادي نعمل، يعني ان 2 او جي اش كتساوي؟ غنعمل بجوج. راه كاينه هذه خاصيه في الدرس، الا عملت هنا بجوج على برا شنو غتبقى ليا؟ ناقص 1 جوج. اذا جوج او جي لي كوردوني ديالها سي موان 1 2، سيتادير راه هو لو فيكتور او اي. الوغ او اي كيساوي جوج او جي، جوج او جي. كنظن راه مفهوم هاد القضيه. انا راه عملت هنا بجوج، خرجت جوج هنايا فاكتور، ها هي دي خرجتها. دابا الا درت ديفلوبمون 2 فوا موان 1 سي موان 2 و 2 فوا 2 سي 4. اذا 2 او جي égale à EI. C'est-à-dire que les deux vecteurs EI et EJ sont collinéaires. Donc, les points E et I et J sont alignés. E, I et J sont alignés. وهذا الشيء اللي مطلوب مني في التمرين نبينو. وصلنا للنهايه ديال التمرين ديالنا، اللي كنتمنى انني كنت توفقت في الشرح ديالو وتكونوا استفدتوا. وما بقى لي نقول لكم الا الى اللقاء في حصه مقبله ان شاء الله. والله يوفق الجميع.